Naimbag nga rabi kakailan. Just came home from iti panagbiyahe iti taxi and iti panunod ko kat nailansay iti bersikulo iti Proverbs chapter 18 verse 21 kunana jay, death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruit thereof. Itintiro nga lubong tatakaduan nga nasyon makita tayo iti sikreto nga panangisagana da iti nasyon da iti mabalin nga encounter ko natin nga gubat. Ada iti sikreto nga panag-isagana iti napigsa nga armas, missile, nuclear, nuclear missile, padpadasan da nga amon kasatno nga makaramid ti nabakod nga armas nga magdadaal kan mangprotektar iti nasyon da. Iti mabalin nga sumangwanan nga panangsakop iti maysa nga nasyon. Uri dagiti paltog nagbaling nga upgraded, dagiti lugan, dagiti equipments, dagiti drones, makita tayo iti upgraded nga warfare nga wagas ti panakigubat itata. Tapno lang nadaras nabaligi iti panangaywan, panangprotektar, kan panang sakop iti maysa nga grupo iti maysa nga misyonda. Nga mada iti maysa nga basit lang dito nga banag. Nga ingana iti simpong inaramid iti Diyos, ingana rata hanga nagbaliw iti panakabalin na nga magdadal. Basit man da ito nga haan mat nga kunatin nga kasla dagiti sophisticated kan complicated nga armas nga may mimbinto rata. Irisatats da iti part iti bagi tayo. Yet proven and tested. Adu ti dinadal na ti history. Dinadal na iti maysa nga nasyon, dinadal na iti maysa nga relasyon, dinadal na iti grupo, dinadal na iti pamilya, dinadal na iti agkakadwa, dinadal na, nagadu iti dinadal na. And it has brought a lot of killings it napalpalabas. And I'm referring iti da ito dila. Kuna di Proverbs chapter 18, death and life are in the power of the tongue. Just simple nga parti iti bagi. Inaladan niya po Diyos iti ngipan, kan inaladan na iti bibig, tapno agbaling nga nasirip tayo iti panakausan na. Inaladan na ito tapno haan nga basta-basta nga usaran tayo iti anyaman nga banag. Yet, nuhan tayo nga gusto nga usaran tayo iti nga dila tayo. It will kill, it will destroy, it will lead iti ruin. Nga mas grabe pa iti dadaglan na kaysa dagiti sophisticated weapons nga panggubat nga madisdiscovery iti tinawan-tawan. It's just a simple nga kunatay nga part iti bagi. But it is destructive nga tanggal na iti biyag iti maysa nga tao. It can lead iti destruction iti tao. How many people mano iti pamilya nga nadadal kapus lang tingiwat. Mano iti nadadal nga respeto kapus lang ti panagsasao iti ngiwat. Mano iti nababainan nga napukaw ti respeto ti tao kapus lang iti haan nga mausar nga usto nga dila. And mano nga relasyon iti nadadal kapus lang dito. And kunati sa ti apo apitem no kasatno iti panangusar dito nga dila apitem ken agsagana ka nga mang-ani no anya iti ang kastang manangusar. But it is so sad nga iti panawon tayo. Nakalidliday. Gapusta adatayo iti panawon. Adatayo iti sitwasyon. Adatayo iti kunatayo nga iti taraki ket dagiti nalalawat. Iti keket ti tao ket dagiti nalalawat. Iti Bible iti tataraki no damagan naklang kat isuda dagiti tao nga amuda ti mangusar ti dila dang nasayat.
Amuda no kasat no kabut-butang iti dila dakat amuda nga usaran dihay. Hala nga diya ko nang taraking agusta nalalawat. Nalalawat nga nabagas iti may bagbagana. Kasat nung agbaling nga nabagas kan makaitid biyag iti panagsaw. Umuna. Han nga mapasamak ti tanu awan iti saw iti Diyos kanya. No anya tari jay puso, ibagay iti bibig. No anya jay utak mo, ibaga da iti bibig. So nga naon ti karga ti utak mo nga saw iti apo, kalukwan iti amin, rumuar iti bibig. Han nga hatay nga mabasa no anya tari jay puso, ti panunot ko, anyo nga mo di ay. Ngam no daw ay ngagtungtungtung ta. Makita mo kan mamamum no anya tadi ja utok kan panunot ko. Baban iti saw nga rumrumar iti ngiwat ko. And if you feel no karga nyo ti saw ti Dios iti panunot yo. Sumurot iti dila. And people nga kapibindisyon iti biyagda nga madandanon da ti biyag ti tatawa. Amoy napay? Gapusta ti panunot ta kan puso da. Kat it is filled iti saw ti Dios. May kadwa. Iti dila dakat na iturayan iti Santo Espiritu. Nuda duma iti komentar iti isul-surrender tayo lang kat saka tayo nga mapanagmisyon. Di ima tayo lang. The Bible says, Romans chapter 12 verse 1 and 2, that you present your bodies, referring to the entire part iti body para iti Diyos. And iti may nga kasayatan nga isurrender tayo iti biyang tayo iti Santo Espiritu kat isura iti panakausar iti dila. Once nga hanto nga isurrender tayo iti Santo Espiritu, I tell you, you will destroy your family. Dadaalam ti respeto dagiti anak mo, dadaalam ti respeto iti pamilya, dadaalam ti respeto ti tao kanya, gapus iti haan nga usto nga panagsasaw. Siputan tayo. Bantayan tayo dito nga dila, ipaturay tayo ti Santo Espiritu. Tapno saran ti Santo Espiritu, amin nga sawang tayo, nga makaitid dayaw iti apo, kan mangitid iti edification, iti dadong mga tao. Ni Apo Diyos, iti mangbendisyon kada kayo, mangitid sirip kada tayo. Kapsat, insurrender mo kanilita nga dila mo kanyan. Nasayat kang kasayatan nga itid mo dahi nga dila nga mausar para iti apo. Ipaturay tayo iti Santo Espiritu. Nga amin nga sawang nga rumumar dito agbaling nga instrumento nga bendisyon iti kakapsat. Kung dagiti tao nga silik ka tayo. Nga maday ba kanyang kapsat? Nohan mo pa nga inawat ni Kristi Jesus. Maususa ka rin nga dila iti kinaulbud kan ti kalukwan. Kung kinapilpilosopo. Dahil tanto nga dila ti mangiturong kanyam iti impyerno. Aging ganahan mo nga dumawat, hangka dumawat ti pamakawan. Iti panang susar mo ti dila nga panang iniinsulto kan panang pilpilosopo iti Diyos kan ti kalukwan. Kuna iti saw ti apo, aging ganahan mo nga dumawat ti pamakawan, kanhan nga ibaga day tangiwat nga deta. Nga admitarin na nga ni Jesucristo ti pudpudno nga mangisalakan, nga isurrender mo ti biyag mo kanya na. Awan ti panakaisalakan kan pamakawan kanya. Agpanunod ka kadwa. Sapay ko ma. Taipabawim, kam talkem, kanipudno mo ni Kristi Jesus, isuti mangisalakan. Awanon daduma. Good night, and God bless you.